Hello. Hello, hello, hello. Kachi kachi. Kachi kachi. Kai bile. Hey. Hello. Hello. Grabi. Hey. Hello. Hello. Hey, aqui, Sahlin. Inti broshki. Inti broshki. Ai! Ei! Entre brusque, hein? Entre brusque! É te faca, tá? É te faca, ô! Essa é te faca! Ya, brusque! Ya, brusque! Amelkis! Ah, Yes.